Pernahkah kamu mendengar suara dengungan rendah yang aneh? Seolah datang dari dalam kepalamu sendiri, tapi tidak ada sumbernya. Kamu tidak sendirian. Fenomena ini nyata dan dikenal sebagai DHAM. Suara misterius ini telah dilaporkan oleh ribuan orang di berbagai belahan dunia, dari Taos di New Mexico hingga Bristol di Inggris. Yang lebih aneh lagi, tidak semua orang bisa mendengarnya. Mereka yang terpengaruh menggambarkannya sebagai suara mesin diesel yang menyala di kejauhan. Tapi saat dicari, tidak ada apa-apa di sana. Para ilmuwan sudah mencoba berbagai cara untuk mencari tahu sumbernya, mulai dari gelombang radio, getaran seismik, hingga aktivitas industri. Tapi sampai hari ini, tidak ada satupun penjelasan yang memuaskan. Apa sebenarnya DHAM ini? Apakah ini fenomena alam yang belum kita pahami? Atau ada sesuatu yang lain di baliknya? Misteri DHAM terus menjadi salah satu teka-teki paling membingungkan di dunia. Apa menurutmu? Coba tulis di kolom komentar ya.